Halleluja. Jesus läft. Jesus es oppjestonen. Amen. Un daut es wuarom wie vondoag toop sent, wäajen ons Jesus, dee läft. Un ekj sie sea froo, sea dankboa, daut wie kjennen soo dit toop komen un daut wie kjennen disen Dach ons erinnern, woo Jesus een Dach ut een Grauf rutkomen deed un hee säd: "Ekj sie läwendich." Hee säd: "Ekj sie de Auferstehung." Un hee es de Wajch un hee es de Woarheit un hee es daut Läwen. Wäajen ons Jesus blift nich em Grauf. Un vondoag well wie bloos een kjlien bät ons denkjen halpen, woo wichtich daut es, daut wie daut jleewen doonen, daut wie daut weeten doonen, daut ons Jesus läwen deit. Jesus blift nich em Grauf. Jesus, de Doot kunn am nich hoolen. De Doot, hee wia doot, oba de Doot hilt am nich. Doa wia eene Krauft, waut äwa am komen deed, eene Krauft, waut vom Himmel rauf komen deed, un dee wakt am opp. Un Jesus vondoag es biem Voda to de Rajchte un hee sajcht: "Ekj sie läwendich, ekj sie oppjestonen." Un daut es wuarom wie läwen doonen. Daut es wuarom du un ekj kjennen vondoag läwendich hia sennen un läwen. Ekj well junt eene Jeschicht vetalen, waut ekj een Stootje trigj hieren deed. Un dis jewessa Maun, hee jeit om to Owes un hee es aum Wajch no Hus un dän hee äwa däm Graufhoff gonen deit, om daut hee woat kjarta ea bie Hus sennen. Un hee denkjt nich aun, daut doa haft een freschet Grauf jegroft. Hee jeit bat doa em Felt doa nenn. Denkjt hee doa bennen, aus hee prooft doa rut to komen, oba daut es soo deep, hee kaun doa nich rut. Un hee schauft sikj mea, hee kaun doa bloos nich rut. Schlieslich sat hee sikj dol opp daut Enj von dän Schauten un sajcht hee: "Well, waut kaun je passieren?" Hee woat bloos wesse Stunden wachten, dan woat daut Dach woaren, dan woat hee am doa rut halpen. Un wan hee sikj doa dol sat un deed un veräwen deed, dan opp eemol hieet hee, daut doa kjemt somebody un daut bumst, es doa noch eena nenjefollen. Hee sat doa un hee wundat, waut woat dise Persoon doonen? Krakjt daut selwje waut hee deed, hee proowd doa rut to krupen un hee schauft un hee deed. Un wan hee gaunz meed es un schlieslich well oppjäwen, dan hieet dis Maun eene Stemm doa von ut däm Diestren sajcht: "Du kaust doa nich rut." Un hee kjeem doa rut. Wan hee daut hieren deed, "Du kaust nich rut", een Jump wia doa buten. Weet jie daut selwje? Doot, de Soton säd: "Jesus, du best em Grauf bennen, du kaust doa nich rut." Oba Jesus Christus stunt opp. Jesus bleef nich em Grauf, hee kunn doa rut. Un daut es de goode Norecht, waut wie vondoag haben. Jesus bleef nich em Grauf. Jesus stunt opp. Hee es werkjlich oppjestonen. Hee läft vondoag. Un daut es wuarom du un ekj wellich sent, de Dinja, waut wie doonen en onsem Läwen, ons han to jäwen un de Dinja, wie woaren nich oppjäwen fa am to läwen, wäajen hee haft ons beeinflusst, wäajen Jesus Christus es läwendich. Kom met mie met trigj. Väajen Sindach hieed wie opp, woo Jesus jekjriezicht wort. Weet jie, Jesus, de Donnadach, de Friedach, de Nacht, dan wort hee faustjenomen. Hee wia em Goaden Getsemane, hee bäd doa. Un de Soldoten kjeemen doa un neemen am faust. Un wie seenen doa, woo Petrus aunfunk to kjamfen, woo hee dän eenen daut Ua aufhacken deed. Jesus heeld am. Un Jesus wort doa metjenomen. Hee wort no de Farisäa, hee wort no dän Rot jeschlapt. Un hee wort vespott, hee wort faust, hee wia faust, hee kunn nich loos, wäajen hee wist dän Wajch, waut hee gonen deed. Un wan hee doa faust wia, Pilatus opp dreemol, hee säd: "Weet jie, ekj finj nich Schult aun disen Jesus. Wie wudden dän sellen loosloten." Oba soo väl dolla hee proowd, daut dee wudden loskomen, wort am beschuldicht un wort jesajcht: "Lot am kjrieezjen." Am wort no Herodes jeschlapt un see vespotten am un jie weeten de Jeschicht. Ekj hop, jie sent Friedach hia jewast un woo am vespott wort. Un schlieslich kjeem daut bie de Stund, woo am rutjedroagen wort nom Kjriez. Ooda woo hee rutgonen deed nom Kjriez. Un dan wort hee jekjriezicht. Klock 12 wort hee jekjriezicht. Von Klock 9 un Klock 12 wort et diesta. Klock 3 opp eemol dan schrieech hee rut. Hee säd: "Voda, vejeff an, wäajen see weeten nich, waut see doonen." Un dan säd hee: "Daut es foadich." Ekj jleich de Movie, waut wie kjikjen deeden aum Aunfank. Daut es foadich. Weet jie, Jesus Christus, hee betold de Welt äare Sinden. Hee betold diene un miene Sinden. Hee säd: "Daut es foadich." Un dan storf hee doa. Un daut es werkjlich een truajet Enj, woo wie opphieren deeden. Oba weet jie, du un ekj weeten daut, daut Jesus doa nich bliewen deed, wäajen hee doa stoawen deed fa de Jinja, waut doa 3 Joa wieren met am toop jegonen, fa de Lied, waut am jekjant hauden. See hauden jesajcht, see säden: "Dit es de Jesus, dee de Wunda deed. Dit es dee, wäa opp daut Wota gonen deed. Dit es dee, wäm de beese Jeista unjadonen wieren. Dit es dee, wan hee wia jestorwen wia, hee räd to dee un wakjt dee vom Doot opp." Oba nu opp eemol, nu wia hee aum Kjriez un hee wia doot. Wan hee doa jestorwen wia, dan sajcht de Bibel ons, doa kjeem een jewessa Maun, hee säd: "Kaun ekj disen em Grauf nenn doonen? Kjenn wie disen Jesus nu begrowen?" See begroowen am un see deeden am ensalwen. Un de Bibel sajcht ons, see koften niee Loakes un see deeden am doa nenn. Un see deeden am em Grauf nenn, wäajen hee wia doot. Steve säd latst, daut Daut toom secha sennen, daut hee doot wia, deeden see dän Spieß doa nenn, kjeem Wota un Bloot rut, daut wia een Tieekjen von daut hee doot wia. Wan hee em Grauf wia, dan wort de Steen doa väajedonen un dee wort vesieejelt. Oba en dise Tiet, dan passieren doa väl Dinja. Some Lied, dee dochten aun waut Jesus jesajcht haud. De Farisäa, some von dee jinjen no Pilatus un säden: "Wie weeten, daut dis Vefiera, dis Jesus, ons Heilaunt, waut wie vondoag sajen, ons Heilaunt, ons Rada, dee haft jesajcht, daut hee woat aum dredden Dach oppstonen. Un wie denkjen dan, kjenn wie irjentwaut doonen, daut daut nich woat passieren?" Pilatus sajcht: "Doa hab jie june Soldoten, doa hab jie waut junt fälen deit, nämt dee, doot waut emma jie wellen doonen, waut emma jie motten doonen, doot daut." Wie seenen en de Bibel, woo see daut Grauf bewoaren deeden. Josef deed dän Steen doa väarollen, de reemische Soldoten deeden dän vesieejlen, see saten sikj doarom dol un see säden: "Kjeena woat disen Jesus hia rutnämen. Wie woaren hia rom sennen, wie woaren hia woaken un kjeena woat am hia wajchnämen. Wie woaren secha moaken, daut dis Jesus woat hia bliewen." Oba weet jie, wan Sindach zemorjes komen deed, wan et aunfangt Dach to woaren, opp eemol sajcht de Bibel ons, doa kjeem een Enjel vom Himmel rauf. Un wan dee rauf kjeem, deed de Steen doa aul wajch, hee sad sikj doa bowen dol un Jesus Christus kjeem doa rut, un hee wia läwendich, hee wia oppjestonen. Aul dee Soldoten, waut doa oppaussen deeden, de Bibel sajcht ons, see follen han, aus wan see doot wieren, wäajen see hauden sikj jeängst. Un wan see to sikj kjeemen deeden, opp eemol säden see: "Waut woa wie doonen?" See wisten, wua un waut fa eene Jefoa see wieren. See randen no Pilatus, see randen no dän selwjen Rot, wua see ea Jesus vedaumt hauden. Un see schräajen, see säden: "Dis Jesus es oppjestonen. Dis Jesus, dän wie em Grauf nenn deeden, hee es doa rutjekomen. Waut sell wie doonen?" Un jie weeten de Jeschicht, waut see deeden. Oba ekj sie vondoag jekomen om to sajen, dis Jesus, dee läft. Jesus es oppjestonen. Jesus es werkjlich oppjestonen. Wan Jesus oppjestonen es, wan hee läwen deit en die un en mie, daut es wuarom wie vondoag Jewenna sent äwa Doot. Jesus jewann dän Doot. Doot kunn am nich hoolen doa. Doot kunn am doa nich em Grauf hoolen. Jesus kjeem doa rut. Wie sent vondoag Jewenna äwa Doot, Jewenna äwa Sind, Jewenna äwa Läwen, wäajen Jesus Christus jeft ons daut Läwen. Hee jeft ons daut Läwen. Un wie sent werkjlich, ekj sie sea dankboa, daut wie daut weeten, dan daut wie seenen kjennen, woo Jesus es vom Doot oppjestonen, hee haft jewonnen. Wiels de Bibel sajcht ons, Jesus haft dän Doot jewonnen. Un du un ekj kjennen vondoag läwen. Du un ekj bäden nich een Jesus aun, dee doa doot es. Wie bäden een Jesus aun, dee doa läwen deit. Een Jesus, dee doa em Himmel es, dee doa rutkomen deit. Un hee nich bloos doa, wan hee oppstunt, daut sien Kjarpa wort veharlicht. Hee kjeem no de Jinja, hee leet sikj seenen von dee, hee räd met an. Weetst du, Jesus sien Kjarpa wort veharlicht. Un daut selwje woat to ons passieren, to dän Dach, wua wie woaren, wan wie woaren stoawen, wan wie woaren vom Doot oppstonen, ons Kjarpa woat veharlicht woaren, wie woaren opp eemol nich mea stoaflich sennen, dan woa wie soo sennen aus Jesus, wäajen Jesus Christus stunt opp. Hee bleef nich em Grauf bennen. Ons Jesus es läwendich. Wäajen ons Jesus läwendich es, daut es wuarom wie vondoag ver am komen. Daut es wuarom wie onse Henj opphäwen doonen no am. Daut es wuarom wie am lowen doonen. Daut es wuarom wie am priesen doonen. Wie komen ver am, weetst du, wan Jesus oppstonen deed, doa wia eene gaunze Schoa em Himmel, dee doa sinjen deed, dee doa Lob un Pries spräakjen deed. Wieedich es daut Laum, daut dän Doot jewonnen haft, dee doa oppjestonen es. Weetst du, de Enjel em Himmel, dee bäden Jesus aun, see lowen un priesen am fa daut, waut Jesus jedonen haft. Woo väl mea sellen du un ekj, daut wie weeten doonen, daut dis Jesus ons kjeem, hee rad ons rut ut daut Läwen. Hee muak, daut wie wudden von nieem jebuaren kjennen woaren. Hee muak, daut wie kjennen läwen. Un wie haben aule Uasoak, am to lowen, am to priesen, daut wie sellen dolfaulen ver am un disen Jesus aunbäden, am lowen un am priesen, wäajen Jesus Christus haft Doot jewonnen. Doa es nich mea Doot. Du un ekj aus een Christ, wie läwen en eene Welt von Hopninj. Wie läwen nich soo aus dee, waut Jesus han metjenomen, ooda waut am jestolen han. Weetst du, to de Judentiet, ooda to jane Tiet, some dee jleewden, daut de Jinja wieren jekomen am stälen, wäajen daut es daut Wuat, waut dee wajchbrinjt. Oba du un ekj, wie weeten daut, daut dis Jesus, hee stunt opp, hee es läwendich. Wuarom weet wie daut? Wäajen hee läft en ons. Wie haben de Krauft jefeelt. Wie feelen un wie seenen siene Harlichkjeit, wie seenen siene Jäajenwoat. Hee jeft ons de Krauft, hee jeft ons dän Moot, daut du un ekj sent wellich fa onsen Gloowen to stoawen. Weetst du, ekj denkj aun de Jinja, wan Jesus oppstonen deed, hee kjeem un hee räd met de Jinja, hee eet met an. Un hee säd: "Ekj sie woa bie junt sennen bat aun de Weltenj." Weetst du, dee haud soon grooten Einfluss aun de Jinja, wan Jesus wia oppjestonen, wan dee Doag, wua hee met an toop wia, dan opp eemol wieren see reed. Daut waut see ea säden, wan Jesus nom Kjriez gonen deed, dan säden de Jinja daut: "Wie sent reed met die toop nom Kjriez to gonen. Wie sent reed met die toop to stoawen." Oba see wieren nich. Oba wiels see sagen de Krauft, waut Jesus oppjewakjt haud, wiels see sagen, daut dis Jesus es vom Doot oppjestonen, dan opp eemol säden see: Wie sent reed, dän Wajch to gonen, waut du fa ons hast. Wie sent reed, du hast nuscht, waut ons woat trigjhoolen. Daut es, wuarom Petrus oppstunt, wan wie läsen en Aposteljeschicht, hee stunt opp un hee säd: Dee, dee Jesus jekjriezicht haben, dee es vom Doot oppjestonen. Doot Buße, wäajen Jesus läft. Hee wist, daut kunn sien Läwen kosten, am wia daut eendoont, am wort jenomen, am wort em Jail nenjestoppt, oba am wia daut eendoont. Wan jie läsen dan, wan jie nokjikjen dan, aul de Jinja, dee wieren soo jemotiveet von, soo inspirieet von Jesus, dee doa vom Doot wia oppjestonen. See wieren reed, äa Läwen to jäwen. Ant wort aula dootjemoakt, besied eena von de 11 Jinja, waut Jesus haud. Wuarom? Wäajen see sagen daut, daut Jesus wia vom Doot oppjestonen. See jleewden daut, see wisten, daut doa wia Läwen. See wisten, daut daut es Jesus, dee fua nom Himmel, wäajen see sagen daut met äare Uagen un see jleewden daut en äa Hoat. O Breeda un Sestren, wan wie jleewen doonen, dan woa wie läwen, dan woa wie wellich sennen, aules to jäwen, waut wie haben. Ons woat nich angst woaren, wie woaren nich angst sennen un sajen: Weetst, ekj kaun nich, ooda ekj well nich. Weetst du, Jesus, hee haud de Jinja beeinflusst. Wiels hee oppstunt, hee kjeem, hee eet met an, hee wia met an, hee vetald met an. Un waut daut sajcht mie to dän Dach, wua dis Kjarpa, du un ekj woaren een Dach stoawen. De Bibel sajcht sea kloa, un jieda eena woat stoawen. Abel wia de ieeschte Mensch, waut stoawen deed. Von dän Dach aun bat vondoag haft daut nich nojeloten, waut de Norecht es, daut du un ekj woaren een Dach stoawen, oba de goode Norecht es, daut du un ekj woaren een Dach een Kjarpa kjrieen, dee veharlicht es. Een Kjarpa soo aus Jesus. Un dan woa wie am aunbäden. Weetst du, wie brucken onse Stemm, wan wie woaren sennen oppjestonen vom Doot. Wuarom? Daut wie woaren am lowen un wie woaren am priesen. Wäajen Jesus haft dän Doot jewonnen. Weetst du, Oostren, Oostren es dit. Oostren es about Läwen. Doa kjeem Läwen rut, doa wia Läwen. Jesus bleef nich em Grauf bennen. De Jeschicht hieet nich Friedach opp, ooda Sinnowent. De Jeschicht hieet vondoag nich opp, weetst du, Jesus Christus, hee fua nom Himmel un hee es vondoag fa volle Oabeit. Hee steit aun fa die un mie. Hee sajcht, daut du un ekj woaren daut een Dach beläwen. Weetst du, wan de Auferstehung Jesu nich werkjlich wia, dan es et omsonst un dan es et vejäfs, waut du un ekj doonen. Oba wäajen Jesus werkjlich oppjestonen es, daut es, wuarom wie hia sent. Un wie sent ons gaunz secha, wan wie Jesus Christus en ons haben, dan kjemt de Dach, wua wie woaren oppstonen un wie woaren een Dach dänselwjen veharlichten Kjarpa kjrieen, waut Jesus haft. Weetst du, Jesus, wan hee oppjestonen wia, sien Kjarpa wia soo kraftvoll, hee jinkj derch veschlotne Däaren derch. Nich bloos daut, hee jinkj nom Himmel un een Dach un kjeem trigj. De científicos sajen ons, ooda dee, waut de Welt studieren, dee sajen, daut brukt 1000 Joa, ooda mea Joa, met de Speed von 184, 185.000, waut emma daut es, de Sekund, toom bie dän ieeschten Planet to komen. Jesus Christus, wan hee oppjestonen wia, un een Dach, hee fua nom Himmel, hee kjeem wada trigj. Un daut es dän Kjarpa, dän du un ekj em Verhop haben, wan wie Jesus kjanen. Un daut es Oostren. Oostren es Läwen. Oostren es Läwen. Jesus kjeem rauf un Jesus, hee stunt opp met Krauft. Weetst du, un daut brinjt ons, ekj well bloos junt hastich waut Varsch läsen, waut wie finjen met en Johanes Kapitel 20. Weetst du, some von de Lied wisten de Jeschicht nich, daut wie dee weeten doonen. Oba hia sajcht daut, en Johanes Kapitel 20 sajcht et: Tiedich aum ieeschten Dach von de Wäakj, aus daut noch diesta wia, kjeem Maria Magdalena nom Grauf. See sach, daut de Steen vom Grauf wajchjerolt wia. Dan rand see un kjeem no Simon Petrus un de aundre Jinja, däm Jesus goot wia, un säd to an: See han dän Harn en daut Grauf rutjenomen un wie weeten nich, wua see am hanjelajcht han. Dan, wan jie doa wieda läsen, dan finj wie de Jeschicht von Petrus un woo dee doa hangonen un woo dee daut unjasäkjen doonen. Un wie seenen, daut Johanes es ea bat doa un hee jeit nenn, hee kjikjt doa nenn, un dan bajcht hee trigj, wiels Petrus bat doa es, hee jeit nenn, un hee sitt daut, waut, wiels Jesus Christus oppstunt doa. De Bibel sajcht ons, hee stunt opp, un dan neem hee daut Zeich, wua hee met enjerolt wia, un hee deed daut tooplajen en eene besondre Form, daut wäa wudd nenkomen kjikjen, dee wudd weeten, daut dis Jesus es läwendich, daut dis Jesus es oppjestonen. Un ekj kaun bloos nich mie wundren loten, wan ekj denkjen doo, wan ekj kjikjen doo, woo wundascheen daut es, de Jeschicht. Wie seenen, doa wia eene Tiet, wua dee trurich wieren, oba dan opp eemol Sindach, dan opp eemol fangt de Norecht aun to foaren, daut Jesus es läwendich. Un Jesus haft de Frues jeseenen. Jesus haft dise twee Jinja jeseenen, dee es met an toop jegonen. Jesus wia bie de 11 nenjekomen. Jesus wia bie aundre, waut, weetst du, Jesus bleef hia rom. Un hee leet sikj seenen, 2. Korinta Kapitel 15, sajcht ons, Varsch 3 un wieda, sajcht ons, daut hee leet sikj von äwa 500 Persoonen, leet hee sikj seenen. Hee leet sikj seenen, hee säd: "Ekj sie werkjlich oppjestonen." Hee, Doot kunn am nich hoolen. Un daut es de Mensaje fa Oostren, daut wie kjennen läwen. Du un ekj kjennen läwen. Un du un ekj sellen disen Jesus, dee doa vom Doot oppstonen deed, waut hee sajcht, daut ekj woa aul dise Dinja doonen fa junt. Waut jie kjikjen doonen, daut es wua daut Läwen aunfangen deed. Daut es wua doa eene Tiet em Läwen wia, waut doa veendat woaren deed. Waut doa niemols mea wudd trigjgonen, wua daut jewast wia. Fa dusende Joaren hauden Lied jeluat no disen Dach, wua Jesus Christus wudd stoawen un wua hee wudd vom Doot oppstonen. Hia wia et passieet, hia funk een aundret Läwen aun opp de Welt. Dan opp eemol funk aun, daut de Jinja, dee jinjen rom en Krauft, see deeden Wunda, see hauden nich mea Angst, un wia daut doont, waut to an passieren wudd, oba see säden: "Wie weeten, daut Jesus läwen deit, wie weeten, daut wie läwen doonen, wie haben jeseenen, wan wie woaren stoawen, wie woaren oppjewakjt woaren vom Doot, un wie woaren een Kjarpa kjrieen, dee veharlicht es, un wie woaren bie am sennen en aule Harlichkjeit." Waut een jewessa Prädja, un ekj hab väl Mensajes jehieet von Friedach bat nu, waut es dit sennen? Daut es Friedach. Friedach deeden aul dit to Jesus, oba Sindach kjeem. Waut jie, vondoag es Sindach. Jesus es oppjestonen. Un ekj well schluten met dit. Waut jie, daut es vondoag Oostren zemorjes. Oba Jesus Christus woat wada komen. Dis Jesus, dee vom Doot oppstonen deed. Deeselwja Jesus, dee soo aus mie han seenen em Himmel foaren, soo woa ekj trigjkomen. Nu, hee kjemt trigj om die un mie to holen. Hee kjemt trigj om siene Kjoakj to holen, om siene Brut to holen. Hee well han, daut doa, wua hee es, doa sellen du un ekj sennen. Hee well han, daut wie sellen bie am em Himmel sennen. De Froag es, sent wie reed? Sent wie reed? Anerkjanen wie am aus dis Jesus, dee doa läwen deed? Waut jie, vondoag es Oostren. Oostren Sindach zemorjes. Oba de Jesus Christus kjemt trigj. Hee kjemt trigj no die. Daut es nich eene Froag, aus du am woascht seenen ooda aus du am nich woascht seenen. Du woascht Jesus seenen. De Froag es, de Entscheidunk es aun die un aun mie, wua wie woaren sennen en de Eewichkjeit. Jesus jeft ons de Entscheidunk. Hee jeft die un mie de Wol, daut wie kjennen entscheiden, aus wie wellen bie am sennen ooda aus wie nich wellen bie am sennen. Jesus kjemt wada. Un hee stunt opp vom Doot un hee jeef ons Hopninj. Hee jeef ons Läwen. Hee kjeem fa daut, waut die un mie fälen. Waut jie, de Welt vondoag es noch em Trubbel. Wie hieren jieda Dach, woo Famieljes en Weedoag läwen doonen. Wie hieren jieda Dach, woo Dinja hia aungonen un Dinja doa aungonen. Oba ekj hab eene Norecht fa die. Jesus kjemt wada. Jesus woat trigjkomen. Dis Kjarpa, dee doa vondoag wee deit, dee woat een Dach oppjewakjt woaren. De Kjarpasch, waut vondoag lieden aun Kjräft, aun Krankheit, waut emma daut mucht sennen, dee woaren een Dach veharlicht woaren. Jesus kjemt trigj. Wan Jesus die haft oppjewakjt, wan Jesus die haft Läwen jejäft, pries am. Bäd am aun. Low am. Saj am, daut du am leewen deist. Daut es mau, waut ekj schluten well. Ekj docht bloos, wan wie oppstonen, wan wie onsen Jesus bloos aunbäden, wan wie am lowen, wan wie am priesen, waut je Krauft helt am nich. Un de Jesus, dee jeft ons vondoag de Krauft. Hee sajcht vondoag: "Ekj jäw die daut, waut die fälen woat." Hee woat ons nich veloten. Hee woat bie ons sennen. Hee haft Doot jewonnen. Un de Bibel sajcht, deeselwje Krauft, waut am oppwakjen deed vom Doot, daut es de Krauft, waut en die un en mie wonen deit. Un ekj froag bloos, daut du diene Henj woascht opphäwen nom Himmel, un daut du woascht bloos Jesus danken fa de näakjste Tiet. Pries am, low am. Wiels hee es wieedich, hee es et wieet, daut du am aunbäden deist. Hee es et wieet, daut du am lowen deist, daut du am priesen deist. Wiels hee haft dän Pries jetolt. Hee haft dän Wajch jegonen, dän du un ekj schuldich wieren. O Jesus, ekj dank die vondoag, ekj low die, ekj pries die, Jesus, fa wäa du best. Dankscheen, Jesus, fa dän Pries nämen, dän ekj vedeent haud. Dankscheen fa betolen, Jesus. Herr, ekj dank die besondasch, daut du oppjestonen best aun Oostren zemorjes. Du stuntst opp un du jeefst Läwen, du jeefst Hopninj. Herr, du kjeemst rauf un du sajchst, du best de Auferstehung, de Wajch un daut Läwen. Un wie jleewen vondoag aun die un wie lowen die un wie priesen die, Jesus. Wie komen bloos ver die un wie sajen: Dankscheen, Jesus. Halleluja. Halleluja, dankscheen, Jesus. Wie bäden die bloos aun un wie sent die goot, Jesus.